הרב אברהם חיים שטיינווארצל, ראש ישיבה שערי יושר, רב דקהל מטה אפרים. איך בין זייער נאנט מיט עטליכע מענטשן וואס האבן מיט רבי אבי, און איך בין שוין געזיצן עטליכע מאל מיט עלטערן, און איך בין נבהל ונשתומם געווארן דארט צו זען די עלטערן, אסאך זענען מיינע חברים וואס האבן געלערנט אין ישיבה אין לעיקוואוד, וואס האבן געשריבן ספרים גרויסע, און ליידער ליידער, אבער איך וויל נאר זאגן ממש א נקודה, מוסיף זיין ממש א נקודה אויף די פרטים, ס'איז אמת ויציב די מעשה אז דאס וואס חלילה ס'איז דא א קינד וואס איז געווען אזוי ווי מ'האט פריער געהערט פון די בעיביסיטער, איז דא איינע פון די מעשות זענען עימיצן וואס. איך שעם זיך צו זאגען, איך האב פארהערט דער אויף מסכתא נאך מסכתא, און דערווייל האב איך און איך האב געשריבן נאך צעטלעך, און דערווייל בשעת מעשה האט ער נאכט נאך נאכט מיט א משפחה זיינע האט ער אזוי געטוהן, זי איז חרוב ונחרב אינגאנצן, זי איז א אומשולדיג קינד אינגאנצן, דאס איז איין מעשה. אבער נאך א מעשה איז דא, אזוי ווי מען האט געהערט פריער פון נאוואמינסקער רבי, אז די אנדערע מעשה איז א מעשה נישט מיט אזא סארט צובראכנקייט, נאר א מוסדות, מוסדות החינוך ווארפן זיך אמאל מיט קינדער, און ס'קען זיין אמאל מ'ווייסט נישט זייער חשבונות, מסתמא מיינען זיי גוט, אבער ס'איז דיני נפשות ממש, ס'איז דא בריפן פון איינע פון די מיידלעך וואס ממש אז מ'ליינט נאר די בריוו ס'בלוטיגט די הארץ ווי די קינד בעט זיך זי וויל זיין גוט זי וויל זיין אין א מוסד און די מוסד ווארפט איר ארויס און אזוי איז זי חרוב געווארן. איך בין געווען ביי רבי אבי און מ'האט דארט גערעדט אסאך עלטערן האבן געפרעגט געוויסע זאכן פראבלעם וואס זיי האבן און צו טון על פי הלכה גראדע קומענדיג דא האב איך אויסגעפונען עימיצער האט מיר געפרעגט צי ער האט אזא טאכטער, צי ער מעג, וואס זאל ער טון אז זי רופט אים שבת, זי איז אין אן אנדערע שטאט אינגאנצן ווייט, און ווער ווייסט וואס קען זיין מיט איר, האב איך אים געזאגט אז ער קען האלטן די phone, ער קען האבן די phone און זען אויב זי רופט, גראדע קומענדיג דא האט ער מיר געזאגט אז. עס איז געווען אזוי, איך האב נישט געפרעגט, ער האט מיר גראדע פונקט געזאגט אז קומענדיג דא, אז אזוי ווי די מעשה וואס איז געווען אפאר וואכן צוריק, וואס נעבעך א אידישע מיידל איז זאגט ער שבת נאך צוויי יאר איז דאס געווען, שבת נאכמיטאג האט זי גערופן, האט ארויסגענומען די phone, האט זי גערעדט, ער מיט די ווייב זענען געווען אויף די phone, זי איז געווען אינגאנצן פארדאופט. און זי האט געהאלטן ממש ביי נעמען עס לעבן, און ממש זי איז ניצול געווארן צוליב דעם וואס די עלטערן האבן זיך אפגעגעבן אויף די וועג און גערעדט מיט איר און מחזק געווען, איז יעדע זאך שאלות איז דא אין יעדע זאך וואס די עלטערן זאלן ארייננעמען און וויאזוי זאל זיך פירן, און ווי מען האט פריער גערעדט אלץ איז דא, מען שיקט צו רבנים און מען דארף פסק'ן אויף דעם, ס'איז ליידער ליידער שווערע פסקים, ס'איז דא שארפע רבנים. וואס זענען שארף און געגן דעם, איך מיין וואלט וואלט אויסגעזען אזוי ווי זענען געגן דעם, איך וויל אייך נאר זאגען בדידי הוה עובדא, איך האב געפרעגט ר' ראזענבלום זאל זיין געזונט און שטארק ראש ישיבה פון שערי יושר, און ער איז שטארק אין דעם, האב איך אים געפרעגט מיט אפאר יאר צוריק, האב איך אים געפרעגט צו איז נוגע געווען עימיצער בית מדרש, און צו און אויך צו איך זאל חתמ'נען אויף דעם, האט אים געזאגט. חתמ'ע אויף דעם, אזוי האט ער מיר געזאגט, כלל ישראל דארף דאס היינט האבען, אזוי האט ער געזאגט, דאס איז געווען זיין לשון, יעצט איז געווען עימיצער האט מפרסם געווען אז כאילו דעת תורה איז געגען רבי אבי, און ער האט מפרסם געווען אויף א אופן א אויסטערלישע אופן, א פרסום אז ס'איזממש א עבירה מיט רשעים מיט כל מיני לשונות און איבערגעזאגט פון א אפיקורסות און איבערגעזאגט פון א אדם גדול מאוד אין ירושלים ר' גמליאל ראבינאוויטש האט ער געזאגט אז ער זאגט אזוי האב איך אפגערופן ר' גמליאל ראבינאוויטש און איך זאג אז איך האב געהערט אז מען האט געזאגט אזוי זאגט ער איך שטיי דא ביי ר' שמעון ביים ציון שטיי איך דא פונקט האט ער געענטפערט אזוי וואלט נישט געענטפערט ער האט פונקט געענטפערט און האב איך געמאכט א three way. צו אבי און האט גערעדט מיט אים פארברענגט אפשר א האלבע שעה דארט און האט אים מחזק געווען און געזאגט אז מען דארף דאס האבן. איך וויל נאר מסיים זיין מיט דעם אז די אמת איז וואס מען קען טון מיט אביסל ליבשאפט. איך וויל דערציילן א מעשה בדידי הוה עובדא. א בחור פון פיינע עלטערן האט זיך. ליידער ליידער אין די זומער זעהט אויס איז ער געווען אין א קעמפ מיט א ישיבה דארט און וואוילע בחורים, און עפעס א חבר האט אים צוגערעדט ער זאל קויפן אזא פאון, און ער איז געגאנגען צו א מעטרא סטאר און האט געקויפט א סמארט פאון, און ס'האט די גליטש גייט פששש ממש ס'גייט אראפ מטה מטה, ביז א שטיק צייט האט ער געטראפן עפעס א אלטע חסידישע בחור וואס האט אים ערלעדיגט דראגס, ער האט געשפילט מיט דעם פאון, איך מיין א שבת אין די וואכן איז געווען די זעלבע, און ס'איז געווען געפערליך. ער איז געגאנגען דארט צו א פלאץ, ס'איז דא אין בארא פארק איז דא א פלאץ וואס איז נייעס, און דארט האבן זיך געדרייט, יעצט איז שוין אביסל בעסער, אבער דארט איז געדרייט ביינאכט אסאך מאל, איך פלעג באגריסען אלע די בחורים, רעדן מיט זיי אביסל חיזוק אמאל, האבן זיי געהאלטען איך בין אן אדרעס וואס איך וועל קענען רעדן מיט זיין טאטן און מסביר זיין אז ער זאל אז מען זאל אים ארויסנעמען פון ישיבה, איז ער געקומען צו מיר רעדן, און ער רעדט און ער רעדט, און איך האב גערעדט אז פיין אמאל איז שווערע דארף מען זיך מחזק זיין, ביז שוין אזוי געגאנגען די שמועס אזוי נישט ביז ער גיבט א שריי, דו ווייסט מיט וועמען דו רעדסט? זאג איך אים ניין, אבער אז דו ווילסט מיר זאגן קען איך אויסהערן, דו ווייסט איך האב מחלל שבת געווען, איך האב עובר געווען די עבירה און די עבירה, און ער רעכנט אפ, און איך זאג אים, ממש מען זעט ווי די אייבערשטער האט געהאלפן סייעתא דשמיא, סא קוק איך אים אן ווייטער און איך זאג, סאו וואט? סא קוקט ער מיך אן, סאו וואט? וואס הייסט, דו האסט געהערט איך האב עובר געווען דאס און דאס? זאג איך אים, זאלסט וויסן, היינט איז דא גרויסע משפיעים ביי כלל ישראל וואס האבן געהאלטן אסאך נידריגער ווי דיר, דו ווייסט וואס ס'ווארט אויף דיר, ווי דו קענסט אויסוואקסן, פונקט האב איך געהאט דארט עפעס א ספר, איך האב שוין לאנג נישט געעפנט יענע ספר, איך האב עס אויפגעעפנט און איך האב אנגעהויבן, און ס'איז פונקט געווען א ספר פון חיזוק ממש, האט גערעדט ווי אמאל א מענטש האט א נפילה א ירידה און ער מיינט אז ס'איז שאול תחתית, אבער אז מ'איז זיך מחזק איז דעמאלטס קען ער נאך אנקומען, ער האט געמיינט איך האב עס געפלאנט, ס'איז געווען ממש מן השמים, איך האב ארויסגענומען די ספר, דאס האט ער געדארפט האבן די מים קרים על נפש עייפה. האט ער געדארפט האבן די ווערטער, ער איז געווען אזוי צובראכן, ער האט אנגעהויבן צו וויינען און ממש און שוין, האב איך אים געזאגט אז איך זע ווי ממש ער האלט עס נישט אויס, די ס'טוט אים וויי ווייל ער קען נישט לעבן מיט זיך ווייל ער האט שוין ער האט געגליטשט, די גליטש אליין מאכט אז ער זאל נישט קענען לעבן מיט זיך, האב איך אים געזאגט ווייסטו וואס, איך זע וויפיל דו ביסט סובל, וויפיל די פעין איז אזוי גרויס, אבער איך קען עס לייכטער מאכן, איך קען דאס אויסזאגן ווען ס'גייט זיך ענדיגן, איך גיי דיר אויסזאגן ווען דו גייסט שטארבן, אזוי האב איך אים געזאגט, סאו קוקט מיך אן, דו גייסט מיר זאגן ווען איך גיי שטארבן, אבער דו דארפסט מיר זאגן צו דו ווילסט וויסן, סאו זאג איך אים, ווילסט טאקע וויסן? זאגט ער יא, זאג איך אים, די טאג וואס דו גייסט שוין נישט האבן מער נסיונות, יענע טאג גייסטו שטארבן ווייל עס זענען נאך דא פאר נסיונות, איך זאג אייך ווען איצט זעהן דער בחור היינט, דער בחור האט זיך געגעבן א הייב, איך זאג נאר מיט אביסל חיזוק, מיט אביסל ווארעמע ווערטער, און מען ווייסט ווען היינט איז ער א בחור וואס ער איז א יונגע בחור, מען רופט אויף שידוכים רופט מען, ער איז א בחור, מען קען נישט זאגן זיין דאווענען, זיין לערנען, ער איז אין ישיבה, איז א זיין דאווענען, די פנים שיינט אים פון. פון ריינקייט, און דאס ווען מען זאגט אים שייגעץ, ווען מען וואלט אים געזאגט שייגעץ מחלל שבת וואלט מען געזאגט, וואלט עס געווען, וואלט עס געווען דערנאך מיט אביסל ווארעמקייט, מיט אביסל אהבה, דאס איז די יסוד פון די גאנצע זאך וואס ר' אבי טוט, ער טוט מיט די געוואלדיגע אהבה, יעדע זאך איז על פי הלכה, אמאל איז די הלכה זייער שווער, ס'איז דא פיקוח נפש, הצלה פארט אויך שבת, אמאל איז דא ליידער ליידער א טאטע דארף מחלל שבת זיין צו ראטעווען א קינד פון טויט, פון ס'איז ממש פיקוח נפשות, אמאל איז דא וואס מען דארף טון און מען דארף אין די שטוב דארף מען זיך פירען אנדערש, דאס איז אלץ על פי הוראה פון תלמידי חכמים פון רבנים, ס'איז נישט דא מען טוט גארנישט, ס'איז נישט דא קיין הפקרות, אלץ איז מיט א געוואלדיגע אחריות, און דאס איז די וועג, ליידער ליידער אין אונזער דור איז דאס די וועג, די אייבערשטער וויל מען זאל גיסען אהבה אויף אידישע קינדער, און דאס טוט רבי אבי במידה דקדושה, און ער לערנט אויס עלטערען. גיין אנגיין מיט טאטעס מיט קינדער, קינדער מיט טאטעס, ווי די מהלך ווי די טאטעס זאלן דאס אוועקשטעלן אין שטוב, און דאס איז די דרך, גדולי ישראל זאגן דאס איז די דרך פון די היינטיגע דור, די אייבערשטער זאל העלפן רבי אבי זאל מצליח זיין עס זאלן וואס ווייניגער און ווייניגער פעישענטס, די אייבערשטער זאל העלפן אלע קינדער זאלן וואקסן גוט, און מען זאל נישט דארפן אנקומען, די וואס קומען אן צו זיינע הענט זאלן מצליח זיין, און מען זאל. זוכה זיין במהרה צו גיין קעגן משיח צדקינו מיט שיינע הייליגע דורות. אמן.